I Lai Siangtho ah sermon khawngah keimah mah in zong ka gen mengmeng lohna mun tuni takin ah ka lungsimah om ahih manin ah hong teel ka hi a. Amah, a kammal, Pasian kammal ah, Topa in ama innkuan bup thupha pia hi ci-in ah kigelh a, tua pa tangthu thu thum khawngin ah tuni takin na na gen dingin ah teel hang. Lai Siangtho pen Samuel nihna a lian 6, Samuel nihna a lian 6, tua mun hong sim ning in ah, a neu 1 panin ah sim ni in ah, hih lai-ah 6 panin 11 ci-a ka gelh hangin ah a thu a kician zaw dingin ah, a neu 1 panin ah 11 zo na na sim ni. Samuel nihna a lian 6, a neu 1na. David in Israelte a kiteelkhia mi khempeuh mi 30,000 khawng khawmkik hi. Tua ciangin David dingin kherub tunga a tu vanglian pen Topa min tawh a kisam Pasian thuciam singkuang tua mun panin a paipih to dingin amah tawh a om mi khempeuhte Baale Judah ah pai uh hi. Amaute in lengthak khat tungah Pasian thuciam singkuang pua uh a, mual tunga om Abinadab inn panin paikhiatpih uh hi. Abinadab tapate Uzzah le Ahio in Pasian thuciam singkuang tawh lengthak hawl uh hi. Thuciamna singkuang mai-ah Ahio pai hi. Tua ciangin David le Israel mite khempeuh in Topa mai-ah a thaneih zahun lasa-in, laiza khausai lasakna, harp khausai lasakna, khuangneute, khuangtuahte le daltuahte tumin lungdamin lam uh hi. Amaute Nikon an cilna mun a tun uh ciangin Uzzah in Pasian thuciamna singkuang lamah a khut zanin lenkha hi. Bang hang hiam cihleh bawngtalte muktu hi. Tua ciangin Topa hehna Uzzah tungah hong so hi. Amah in thuciam singkuang lamah khut zan ahih manin Pasian in tua lai-ah amah vatlum hi. Pasian thuciam singkuang gei-ah amah si hi. Topa in Uzzah dan a piak ahih manin David heh hi. Tuni dongin tua mun pen Perez Uzzah kici hi. Tua ahih ciangin tua ni-in David in Topa kihta hi. Lauhna nei hi. Patauhna nei hi. Amah in Topa thuciam singkuang bangci-in ka kiangah hong tung thei ding hiam ci hi. Tua ahih ciangin Topa thuciam singkuang David khuapi sungah paipih ding David ut lo hi. David in Gath khuami Obed Edom innah paipih hi. Tua ciangin Topa thuciam singkuang Gath khuami Obed Edom inn sungah kha thum sung om hi. Topa in Obed Edom le a innkuanpihte thupha pia hi. A kammal Topa in thupha hong piaksak ta hen. Tuni takin ah tua Obed Edom inn tawh kisai thu thum khawngin ah gen sawm hi hangin ah, Pasian in ah ama ompihna, ama omna, tua Pasian singkuang, thuciamna singkuang kici pen bangtak om hiam cihleh thulian mahmah thum om cih i thei hi. Khatna ah tua manna, beel sungah manna kikoih in ah, tua manna pen amah Pasian in ah kum 40 tawntung Israelte a vakna, an a piakna, Topa vantungmi an ci ding hi a, Pasian an ahih manin ah tua sungah kikoih a. Tua bek hi loin ah Aaron i a ciangkhut, banga tua a no hong sel kik, amah ciangkhut keu vive, siampi a teel kitehna ah Aaron a pen ciangkhut, a ciangkhut ah a no hong sel khia, tua pen kikoih in ah, tua bek hi loin ah Topa thuciam, thukham 10te tua munah kikoih. Tua i tungah Pasian ompihna ciamtehna in ah kherub vantungmite lim om a, kimaituah in tua lai zangah tua lai mun pen Pasian in ah a tokhom ci ding hi a, thuciam lui hun lai in ah a siangtho penpen munah tua om a, Topa in tua mun panin na hopih in tua munah Pasian kiangah mawhmai nading ngetna zong na na zang uh hi. Tun tak ciangin ah tua Pasian bawm pen Leitungah tu mahmah in zong pawlkhatte in tua in mu cih bang, Google khawngah na zon uh leh zong mi khat in mu thak cih khawng om ding hi. Ahi zongin Israel-te in ah bang gen uh hiam cih leh, a zong ka hi uh hi ci e maw. Amau ngaihsutna ah hih Pasian ompihna thuciam bawm pen mang ngei lo ding hi, sia ngei lo ding hi cih lametna nei uh ahih manin, leisung khat ah maw, koi hiam khat ah maw om kha inteh kici. Ahi zong i Lai Siangtho i et tak ciangin ah Hebrew a lian 9-na ah tua Pasian ompihna bawm pen Jesu ah ahi hi ci ei ve. Jesu ah, Jesu na neih leh ama thukham pen i sungah om khin a, sep le sep loh ding tawh kikal ah. Tua ciangin Jesu i neih tak ciangin ah manna nek ding bangin kha an hong vak a, Jesu i neih tak ciangin eite pen siampite ah, Peter khak khatna a lian 2 a neu 10-na ah, nidang lai-in khuamial sungah omte na hih hangun tu-in khuavakte na hi uh a, tua mah bangin tu-in Pasian siampite hihna za, tua bangin Topa in ah Khrist sungah hong piak hi in ah, tuni-in tua tawh kisai tam lo na na gen sawm hi hang. Thu thum in ah Obed Edom inn hong gen sawm hing. Khatna ah ci pah leng, a inn pen a kihong inn hi. Lai Siangtho siamte in ah a kan uh ciangin ah, bang dinga tua bawngtal, Pasian ompihna thuciam bawm a pua pen bang dinga muk tu dek hiam cih dotna om ahi ve. Bang dinga muk tu dek hiam cih leh, a lampi pen a bo, a ci ding hia, a na sang khat om citciatin, tua pen bawngtalte in pal kha ahih manin ah, tua a bawngtal pen muk tu dek hi. Mipa khat in ah bang sermon ah bang gelh hiam cih leh, tua mualbo neucik khat a om manin Obed Edom in hamphatna ngah hi ci citciat e maw. Tua mualbo neu khat a na om citciat pen, lam hoih loh citciat pen, ahih kei leh speed breaker i ci ding hia, taisuak theih loh nadinga a bo khat kikoih pen, tua hangin ah bawngtalte muk tu dektak a om tak ciangin, tua Pasian ompihna bawm, thuciam bawm pen puk dektak ahih manin ah tua Uzza in na na len hi. Tuni in ah ute naute, ei nuntakna ah zong Topa Pasian in tua bang hamphatna, hamphatna kiukiu Topa in ah hong pia thei hi. Mi khat tungtawn khawng, lam i tel loh laitaka hong hilh thei ding khawng, ahih kei leh i nuntakna advice a banga lamlahna kician mahmah hong pia cih khawng, i theih ngei vet loin ei hong kin mahmah dihdih lai zong cih khawng tampi om ahi ve. Tua bang ahih manin Pasian in ah hih lai-ah tua banga a tuah tak ciangin ah David pen in ah, aw, Pasian ompihna singkuang pen Jerusalem a puak ding thupi taka mi 30,000 awng zuazua puak ding pen amah patau hi. Kei kiang hong tung kei hen, kei kiangah om dingin lauhna nei ing ci-in ah, tua a gei mahmah ah Obed Edom inn om citciat ahih manin tua ah lutpih hi. Ute naute, tua panin ah na lungsim ah om lek cih ka deih khat om pah hi. Hih lai-a tua bawng puk dektak laitak, tua mun tawh a kinaih mahmah Obed Edom inn om a, zat theih dingin a kihong inn na hi ahi ve. A kihong inn. Inn khenkhat pen lut theih loh hi a, a hiang Obed Edom a pen Pasian a dinga lut theih nadinga a kihong tawntung inn na na hi. Emergency hi. Hih vai pen kikupna hong om man nawn lo hi. David in pua thei nawn lo ding cih a kitel tak ciangin a kinaih mahmah a om Obed Edom inn na na en a, Obed Edom pen dong kha ding uh hi. David kihta hi. David lau hi. David pen in ah kei tawh hih Pasian bawm mi sihna tuak mawk ahih manin pua thei nawn keng a cih laitakin Obed Edom in, aw, tua bang ahih leh kei inn kihong ei, kei kiangah hong koih o, kei kiangah hong nusia o, na uttan nusia o ci thei hi mawk ei ve. Ute naute, lungsim kihong, a inn kongkhak uh kihong hi masa loin a lungsim uh kihong ahih manin ah Pasian adinga kihong innsung hi. Tua tawh kisai inah tam lo cik khat ka lungsimah om hi. Amah Obed Edom pen Gittite, Gath mi hi a, mi muanhuai, Pasian bawm om nadinga muanhuai kisa hi. Pasian bawm nutsiat nadinga muanhuai, muantak hi. Tua ahih maninah David inah, aw, midang khatpeuh ci nawn loin, hih kumpipa inah mi 30,000 tawh tua ompihna Topa thuciam bawm pen tua a muanhuaipa tungah ap. Ute naute, i inn sungah tua hong lut mawk ding hileh patauhhuai mahmah ding hi. Pasian om hi mawk ahih maninah, Pasian ompihna hi mawk ahih manin, Israel bup inah a pahtak uh le a kihtak uh, a it mahmah le lungsim siangtho tak tawh bangtan hiam a lauhna a nei uh bawm pen, ompihna pen Obed Edom inn Pasian in na teel hi. Tuninah amah mi muanhuai ahih manin tua bawm ama innah tung hi, khatna. A nihna, amah zong Levite mite hi, siampi nam hi. Siampi nam ahih manin siampi nam inah tua puak ding, khoih ding, lawn ding tawh kisai peuhpeuh, Pasian ompihna bawm tawh kisai peuhpeuh siampite tavuan ahih maninah tua Obed Edom inah a om ding kilawm hi. Ute naute, tua siampi mawkmawkte khat a hihna ciang a om phial zong, den ciang tawm khat gen beh lam ninah, a om phial zong inah amah pen muanhuai a, a nihna Levi mi hi a, David inah a et ciangin hih pa inah cin ei, hih pa inah a kemtak hi ei ci-inah tua siampi nam Obed Edom kiangah na na ap hi. Tua bek hi loinah Lai Siangtho siamte na gen uh ciangin Obed Edom inah innah hong om zawh, Pasian bawm, ompihna bawm a om zawh, Obed Edom inah a innkuan un biakna nei, worship nei, biakpiakna nei. Tua bek hi loin tua biakpiakna hong neihpih innkuante tawh Pasian pen ki-it mawk ahih manin Pasian in tua mun nuamsa hi ci mawk hi. Ute naute, Pasian ei innah hong hawh nuam. Abraham inah Mamre tasaw sing gei-a puanbuk-a an a nepa, Jesu Khrist in Martha innah zin tunga tua lai-ah khuasa a, Topa innah inn belin, mihing inn belin, ama bawlsa mihing inn belin na lutin an na ne hi. Tunin zong Pasian ompihna pen sam leng, ei innah ei kihong peuh leng hong lut thei ding hi lua, hong kihel nuam lua, i vai hong telpih lua. Ahi hangin i sap kei leh amah, tunai-a kua Seattle a ka thugenna bang gen ka hiam cih leh, Jesu a paisuak ding bangin kibawl a, maw, Emau khua a tonpih nihte tawh lampi ah kihoho in, Emau khua hong tun tak ciang a kammal en leuteh, Jesu a paisuak ding bangin gamta hi. A sap kei uh leh paisuak ding hi lel ahi ve. Ahi hang hih nihte inah, ni tum dektak ko kiang hong tam in a cih ciang Jesu va tam ahi ve. Tuni inah a samte kiang bek a pai ahi ve, Pasian pen. Galilee gamah Jesu hong vak lai, damlo tampi damsak hi, a zuante bek ahi ve a damsak. Misi thosak hi, tua a kinaihpihte bek ahi, misi teng thosak lo. Thum bekbek thosak hi. Damlo a damsakte zong a samte, a zotte, a banga Johan a lian 5-na ah kum 38 damlopa bel Jesu in a va zot hi a, tua lote a tamzaw en leuteh ama kiangah hong paite vive hi. Tuni takin Pasian sapna i inn sungah amah teektang dinga eimah in i lak ding, tua thupi mahmah. Ko inn sungah nang mikhual hong hi nawn kenla, a teektangpa, ka inn uh a neipa, ko tawh a tangkhawm, a neikhawm. Upapa Neng Za Tun hong beisan khinin, a sumbuk pen Jesu tawh ka neihkhop ci-a, mawtaw lawlipite guk tak a neih pen Jesu tawh ka neih khop ci a, a sing zuakna, sing tampi zuakna nei in, tua zong Jesu tawh ka neih khop, a neih peuhpeuh Jesu tawh ka neih khop a cih manin ah Topa in ah tuapa inn na phawk a, a zi in ah Korea-te khawng in ah missionary a vak, amah bekin a vak, a sumpi zong khia, a sumpi khiat zawh ciangah aman a vak, amah bekin a vak cinin pawlpi tawn a vak hi lo, aman ah a vak, 33 vak ahih manin ah mi khat bek vak dinga Asia a tam pen suak ei ve. Tua hangin Korea khawng pan mi hong hawh e, Lamka. Mi hong hawh bek hi loin tua Neng Za Tun kici pen bangci mi hiam ci-a en a hong pai ei ve uh a. A inn pen sing inn lel hi. Na thupi het lo hi. A zi in bang gen hiam cih leh, gamdang khawng pan mi hong paipai ahih ciang i inn tawm khat puah leng hoih inteh ci ve. Pa Neng Za Tun pen in ah i inn pen puah toto hi hang ci ve man. Tung lama lam hi hang ci ve man. Hih inn lel tak pen kang lel ding hi, muat lel ding hi. A hiang tua i lam pen a sia thei lo lamlam hi hang ci maw. Cement tawh kibawl hi lo, sik tawh bawl hi lo, suangtum tawh bawl hi lo, kham innpi pen a lam hi hang ci maw. Ute naute, tua dana hih Obed Edom mah banga, Pa Neng Za Tun mah banga a kihong mi kisam ei ve tun. Mission a ding kihong, Pasian gam a ding kihong, tagahte a ding kihong maw, mi cimawhte a ding kihong, tua bang kihong, Pasian tawh ka sumbawm neikhawm ning cih tan a tunga, Topa Pasian aw, hong sin leteh, keimah in ka khut tawh ka sepsa nangmah tawh neikhawm nuam ing a ci thei om leng bel, Pasian in ah i nuntakna kilamdangsak ding ei ve. Ei kihon ding kisam. Ei lam pana tua kihonna i na neih nak leh Topa in ah ei tawh kisai zat theihna ciang hong nei ding hi. Hong zat nopna om ding hi. A taktak in ah hih gama om Zomite in ah tua Pasian pen tawh lawmta banga, ahih kei leh partnership kikholhpih taktak, neikhawm, semkhawm nuam tan tunga, a sung thu a kiciamna tan tung hi leng bel saupi tung ding hi hang. Khatvei Nagate camp om hi, Naga student camp om hi. Kei thugenpi in va pai hi. Tua student-te pen university student vive hi in ah, tuate kiangah lasa ding khat zong Nagate khat hong kuan ahi ve. La siam, guitar siam lua mahmah khat. Ahih leh tua sun khawl an nek zawh ciang ka tutkhop uh leh, aman ah, siapa, tawm khat kei kong kigen thei diam hong ci e. Kei pen khat veivei mi tawh kiho napi, kiho suak khol lo pawl hi in ah, aman ah, siapa, ka tangthu tawm khat kong gen thei diam? Kei zong tu kihopih. Aman bang gen hiam cih leh, nidang in ah ka zawng mahmah hi ci ve. Mizawng ka hi. Ka piangthakin gam sungah thungenin ka pai denin, tua lai-ah ka thunget pen, Topa aw, vantung sum a dingin ah leitung sum hong pia ngam in ka ci hi ci ei ve. Vantunga zat ding khamangthang kong sawl zawh nadingin leitung sum hong pia ngam in ci-in thu ka ngen hi ci. Tua thu a ngetnget pen ni khat ni-in ah Pasian in ah vision hong musakin thungena gam sunga khukdin liuleu ka om lai pen hih ka lungtang a pualamah hong paikhia in ah, ka lungtang a pualamah hong paikhia in tua munah Pasian in thun khat nei ci. Tua lungtang sungah thun khat nei in kei sung mah tua ka lungtang pen hong koih kik in, tua zawh, ci ve man, tua zawh hong hau pah hi keng. Ahi zong tua zawh kum 10 ah tua Dimapur a a hau khat a pa ahi ve mah, mihau ahi ve. In ka neih, tua ka neih lakah Orissa khawngah, ahih kei leh India gam mun tuamtuamah missionary ken khah in, IEM, Indian Evangelical Mission tungtawnin, Friends Missionary Prayer Band tungtawnin, Nagaland Missionary Movement tungtawnin, tua bangin ah mission ken ka khah in, tua ka khahte zong a nambat gen lo hing ci ve. A hang bel tua gamnuai-a Pasian tawh ka kiciamna uh ah Pasian in hong muang ngam ahih leh ama minthan nang bek hi lo, kei minthan nang om lo ci ve man. Ute naute, mi pawlkhat Topan tua bang lawm na nei ahi ve. Tua tana Pasian tawh kikhawl, tua tana Pasian in a muan. Tua ahih manin tuni takin ah Obed Edom pen a inn kihong, a lungsim kihong, Pasian in zong tua inn it, amau zong tua Pasian it. Topa in tua inn pen thupha a piak loh theih lo ahi ve. Tuni takin a omna, Pasian omna peuhpeuh thupha luang lel hi. Amah a om nak leh leitung thupha maw, ahih kei leh nopna thupha maw, lungkimna thupha maw, cidamna thupha maw, cihtheihna thupha maw, gualzawhna thupha maw, om teitei ding hi. Tua ahih manin ah Obed Edom inn i et ciangin Topa ompihna lianpi ngah hi. A nihna, hun hoih khat ngah citciat e. Hih lai-a Uzza in ah a va lawn loh dingpi a va lawn khak tak ciang, a Pasian bawm pen puk zenzen ding hi tuan lo hi leh kilawm ahi ve. Khat veivei ei lam pan Pasian pen i huh kei leh bangmah hih thei kei ci hi leng kilawm. I lungsim in ngaihsut dan maw? Ahi zong hih lai-a tua a va lawn a hong sih tak man Obed Edom in ah hamphatna na na tang lian hi. Bang a tan cih leh Pasian bawm kep nading hun ni 90 sung tang ahi ve. Kha thum sung, ni 90 sung amau inn ah tang hi. Tua tawh kisai ka lungsim ah bang om hiam cih leh, hih hun hoih pen Topa biakpiak nadingin hun hoih hi. Obed Edom in a innkuanpihte worship, biakpiakna neihpih a, Pasian na na bia uh a, Pasian in tua inn pen a biak tohtoh man un ah, den ciang tawm khat a mi gen ni in ah, amau inn sung, Obed Edom inn sung pen siampi nam, Levi nam tampi om mah inteh, a hiang hihte inn sung Topa in ah na na ciamteh. Ute naute, hun na ngah laitak, na hih pah, na let pah, na mat pah kei leh tua hun pen paipai lel e. Jesu a pai laitak Bartimeus in bang ci a cih leh, David tapa Jesu aw, hong huh in, hong hehpih in, a cih ciang, aman tua Topa pai laitak a a sap man Jesu khawl kici. Tuni-in ah Pasian pen mun khempeuh ah om mah, a hiang a samte kiangah pai a, a samte a awn, a kihongte kiangah na lamdang sem a, tua hun pha i ngah laitak maw, Obed Edom in tua hun pha banga zang a cih leh biakpiakna in zang hi. Pasian kikholhpihna in zang hi. Topa pahtawina in zang hi. Topa domsanna in zang hi. I nuntakna ah biakpiakna i neihzia kibang kenteh. Pawlkhatte dai dide khawnga a nei om ding hanga, pawlkhatte in la tawh biakna nei ding hanga, Lai Siangtho sima thungetna nei zong om kha ding hiang i mimal nuntakna ah. Kei kei bang la in ah tampi in ka nuntakna hong vak e. Kei zum, kei guak om ka hih manin ka ut cianga la sasakin tua ngai e. Sermon khenkhat ka deih phadeuh om in ah thugen, tuate a zong ngai in, tua lo pen ken laibu sim in, tua dana i nuntakna ei zong kivak kul e. Tuni-in ah Pasian a kiang uah amau inn ah om, lei le van bawl Pasian amau inn sungah om, teng hi mawk, kha thum sung om, hun pha hi ve, hamphatna hi ve. No inn ah zong Jesu mikhual banga na bawl uh leh aman bangmah hong sai lo ding hi. A hiang To bangin, Topa bangin na bawl uh leh tampi hong saisak ding hi. A taktaka maw, i phal lohna mun om pahpah e. Laphuakpa in ah, ka lungtang pen inn bang hi a, ni khat ni-in Jesu in ah na inn ah kong hawh nuam a ci-in, tua ka inn ah hong hawh ve ka ci-in, ka inn uah ka hawhpih in ci. Tua ka inn uah ka hawhpih pen room tuamtuam maw, dei tuamtuam ah lutin, a hiang dei khat pen a tawh kikal hi. Topa in a tawh hong pia in a ci-in, ken ka phal kei ka ci ci. I lungsim ah zong i phal lohna mun om nuam mahmah. Ka phal kei ka ci-in, ahih leh Jesu in na phal kei leh ci-in a kilehhei dinga a omin a khitui a takin, tua ciang, aw Topa, hong phal ing, a tawh ka pia in, Topan tua kong hong honsakin, tua sunga an nin teng khempeuh a vakin hong tanin, tua zawh ka nuntakna kilamdang cih khat om ahi. Tuni-in bang dinga i nuntakna salung, banga Khristian hi napi si le sa in hong uk den hiam i cih leh, i phal lohna mun na na om hi ve aw. Pasian lut lohna ding mun na om hi ve aw. Obed Edom in Pasian bawm a lut ni-in puah ding om lo a, a siangsa a na om bangin, ei zong na siang khin leng bel hamphatna lianpi om ding hi. Banga thugenpa khat in, Topa Jesu in, banga hai khatah tui ka dawn nuam hi a ci-in, tua a hai pen a ninpi a na hi-in, kei hai pen a ninpi a na hi-in, Topa hong sawp siang masa ning ka ci-in, ka sawp siangin, tua zawh ciangin dawn ding ka pia in, i nuntakna ciatah sawp ding om, puah ding om, paih ding om, mangngilh ding om, i zawh ding om, na zawh lo ah tampi om mai thei ve. Ei mite pen i ciamteh a hoih lam sawt kiciamteh lo hi. A hoih lo teng sawt pipi kiciamteh. Sia Thawng No in a si ding khenkhat bangin a tate kiangah, tuate hong bawlna na mangngilh het kei un aw, khawng peuh kici hi ci ei ve. I kipiak sawn khenkhat pen damna vai hi khol lo in, mudah khawm laileng cih khawng hi zen ahi ve. Tuni-in na nuntakna uh ah na lel uh om ding hi ve aw. Tua pen puak nawn loh ding hi ahi ve. Tuate zawh khit ding hi ta ahi ve. A hiang zo lo a na om leh maisak dinga pammaih na sak luat leh, thugenpa khat in, mi muhdahna pen gu dawn tawh kibang a, gu tawh kibang a, en tua, en tua, a gu pen en dawnin i muhdah pen a si ding sang ci ei ve. I muhdah pen a si ding i sak leh ei a mudahpa a si ding kihi mawk. A hang bel muhdahna tawh Pasian kha tengkhawm lo, maisak lohna tawh Pasian kha tengkhawm thei loin kawcik lua. Tua ahih manin tuni-in hih lai-a hun hoih a om pen Obed Edom in biakpiakna innkuan kikhopna in zang. A nihna sau na bawl man lo ka hih manin hun hoih pen Pasian ompihna, ahih kei leh Pasian kiang pana nopna daihna hi. Pasian omna peuhpeuh daih hithiatna, nop hithiatna, ei a hi vengvung cih om nawn lo, ei patau vengvung cih om nawn lo khat om ahi ve. Martha, Martha, Jesu in a cih ciang Martha in a za man tam maw? Khatvei bek sap dinga zong a kicing mahmah pen Martha, Martha, nihvei tak a sap bangin khatveivei ei pawl zong Pasian in tamveipi hong sam ding hi ve aw. Buaipih hau luateh, ngaihsut hau luateh, a kul lo van tam pua luateh, ute naute, Pasian in hong ompihna munah daihna, nopna, lungnopna, sinnopna om hi. Haksatna om lo hi lo a, a hiang Topa ompih manin tua haksatna in ei hong hencip lo. Haksatna tungah hong nungtasak. Haksatna pen zawh theih hi ci hong musak. Guallelhna pen gualzawhna hong kheksak. Telsiam loh pen telsiam nading hong kheksak. Tua Pasian ompihna le Pasian kiang pana daihna, tua a ompihna cih gen ka hih manin Pasian ompihna zong hi. Hun hoih i cih pen i sap nak le i kihon nak le Topa in biak theih dingin ei kiang hong om a, hopih theih dingin ei kiang om a, ute naute. Doctor Spurgeon, tua Spurgeon thugen minthangpa pen a biakinn, tua a biakinn tausang cihsak ni in ah, ama office zong om hi. Ni khat a upate bangzah hiam biakinn sung om hi tuakin, tuate in ah i siapa zong, khatpa in ah, i siapa zong sam leng ahi ve le ci-in kahto hi tuak a tausang lamah. Spurgeon pen pau ngangngang ahih cianga, a ngaih cianga a pualam pana a pau a ngaihsim cianga mi tawh kiho hi ci-in amah kumsuk kik. A den lam pek ciang va sam dih ve uh a leh a cih leh khat paito leuleu in a tuam khat mi tawh kiho hi mah ci. A hiang a tawptawpna kong a hon leh amah Pasian tawh na kihoho hi mawk ei ve. A thunget dan pen lawmta hopih bang na hopih hi ci e. I nuntakna Pasian tawh kikholh dan, Topa tawh kizop dan, ute naute, tua in ah tampi sai. Tua in ah bang hong piangsak hiam cih leh Topa ompihna in ah i nuntakna hong nosuaksak a, nuntakna, ka nuntakna tha nong dimsak a, lopa hing munah nong tonpih a, khawlna tui dam gei kiangah kei tui nong dawnsak hi. Tuni ni nuntakna tua Pasian ompihna hih Obed Edom in ah a na tel khat hi. Thu thum tomcik in ah tua tawh hong zo ning. Hih lai-a Pasian ompihna a inn sunga hong om tak ciang thu thum amau a piang hi. Khatna, Obed Edom pen lasa mi na na hi. Pasian a dinga lasa mi na na hi. Phatna sa mi, Pasian phat dinga a kihel nam khat na na hi. A tangthu i et leh Levi ci sung pan zong biakinn lam sai dinga, biakinn vai-a kihel dinga, biakinn tawh kisai-a nasem dinga Topan a teel na na hi a. Ute naute, dal tuah tumpa maw, ahih kei leh a la ah a sa aw tawh a sa maw, thei khang. Ahi zongin ah tua biakpiakna a inn sunga a pattak man Topa in ah a biakinn mah zong Obed Edom na na la suak hi. David in ah amah phawk den ahih manin, Obed Edom phawk den ahih manin, amah in tua David in zong Obed Edom pen tua ama biakpiakna a sai ding lakah kihelsak hi. Ama min na tuangsak tektek hi. Tuni in ah innkuan in la sakhawm leng buaina la om nawn lo cih pen a thu ngaih mahmah hi. A khiatna a sung thuk deuhin ngaihsun leng, innkuan a i kilem laitak, nop i sak laitak, thu le la kinawngkaina om loh ciang maw, la kisakhawm thei e. A hiang thu le la nawngkaina om ciang nohsa uh, a sa nuam lo mah kiom pah lel e. Tua ahih manin innkuan a la a sakhawmte, inn a a sa theite pen a buai lote hi a, ahih kei leh leh gen leng i sakkhop leh buaina zong kizo thei hi cihna zong hi thei. Obed Edomte innkuan in la na sa uh hi. Tua bek hi loin ah Pasian sila, ama suan le khakte kongcing, biakinn kongcing lakah na na om ahi ve ua. Biakbuk kongcing, ute naute, ei pawl in ah a kongcingte khawng thupi sa lo mai thei. A sungtawnga mah luh nuam mai leng kilawm. Ahi hang amau pen Kumpi David i Late nambat 84 a gelh bangin ah maw, gitlohna puanbuk ah ka ten sangin Pasian biakna kongkhak kongcingpa ka hi nuam hi cih pen Obed Edomte innkuan in na tel mahmah hi tua. Pasian naihna munah, Pasian sehna munah, hih ka gen ciang chairman hi kei uh, worship makaite hi kei uh, senior pastor zong hi tuan kei, evangelist minthang zong hi tuan kei. Ahi hang Topa sehna munah amau a lungkim ahi ve ua. Ute naute, tua leadership ah, Tua hanga i Topa hong domna tanah khawl dingin, nong domtang nong sak lai le hong domto lai-in ci dingin ah, ei le ei kidom lo ding e. Mi dinmun khawng va tuh teitei lo ding e. Mi kei hi leng hih siam zaw tak ning, tua ci hih ning a cicite pen a hih khol lo dingte hi nuam mahmah. Tua John Maxwell in tua gen ahi ve. 360 Degree kici laibu penah CEO tan a tung nai lo tampi a laihawl pawlte inah, kei CEO ka hih ciang tua teng sem ning, tua teng kikhek ning a cici uh ci ahi ve tua laizanga ten. Ahih leh tu laitaka na dinmun pana na nuai a zong nang hong ento tampi om ahih leh tua na khek theih ciang bang hang khek lo ci ahi ve man. CEO na hih cianga khek sawm pan na hih leh zekai khinta. Lap loh tampi nei ding hi teh. Tua ahih man makaihna khawngah hih lai-a kongcing pa lel pen amau a lung uh na kim mahmah. Lasa pawl na om mai a suan a khak lakah a kongcing pawl na om ei. Ute naute, kongcing leltak, piada leltak va cih ding hi lo. Pasian nasepna, mi in a Pasian a tel leh a nasep pen neu a mu lo ahi ve. No, tua na nasep pen na Pasian uh sang golzaw a nong muh khak ding uh lauhuai. Na Pasian uh pen a golzia mu le uh teh, ama nasep pen i sep dan tuamtuam hi kha inteh. Ute naute, a lian pawl om mah ding hi, a neu pawl zong om ding hi. Khatvei mission compound ah ka om lai uh cininah, Tuiphumte mission compound ah om. Zingsang lamsiau e, a compound sungah lamsiau a kei pheituam sing tawh, T-shirt khat tawh, a lamsiau a nawh pai mahmah. Zingtung hi. Pasal khat hong lut inah, hong et ciangah tua laka nasem dingah bel hong um. Ahih ciang, "Good morning," hong ci. Aman, "Hih lai-a secretary te khat peuh mu nuam hi veng aw," ci. Ahih leh, "Kua na muh nop?" ka cih leh zong gen tuan khol lo. Inah, ken, "Kei zong a sem ing," ci nuam pah lo. Ci nuam nai lo ci zaw leng. Ahih leh ama kiangah a zum pen, a office pen nai 9 a kihong hi. Tua ahih man nang na ut leh tua ngak thei. Tua ahih kei leh na muh nop pen gen lecin zong ken hong kawkmuh thei ka cih leh, aman hong en inah, "Nang hiah bang sem na hia?" hong ci. Ken, ka gei mah ka chowkidar uh, zana, zankhua duty pa om ahi ve, piada maw. Gate cingpa, chowkidar kici ahi ve. Ken ama kiangah, "Hih lai-ah kei chowkidar a laka a lian pen hing, chief chowkidar hing," ka ci. Lawmpan man lo ahih cianga hong hopih nawn lo lele. Pasian nasepna silate laka a ukpa hing a ci kei ve tua lam munah. Kei general secretary hing va cih sensan pen kulsak in lo kei ve tua munah. A mi tawh kisai hi maw? A mi tawh kisai hi. Hopih tak hong sa khol lo hi mai thei. Tuni na ute naute, Pasian a muh uh leh mi kineusak deuhdeuh e. D.L. Moody, British te pastor 35 ci maw, 53 kici zaw maw, D.L. Moody kiangah laikhak uh ei ve. Ko England paninah nang training na ah, thusinna ah hong kah nuam ung inah, hong pai ding hi ung ci. Pai, va tung khin, America hong tung khin. D.L. Moody inah training pia hi ve tuate. British te pen inah a khedap uh pen inn pualamah koih ahi ve. A inn sung lamah koih lo. Ahih leh zingsang sima hong thawh uh ciang a khedap uh a et uh leh kitaihsa, a vek a taihsa, 35 maw, 53 zaw maw, hoih taka taihsa na om ahi ve. Zan khatna bel amau zong, hih khawnga nasem khat peuh in hong taihsak hi inteh ci ahi ve uh. A zan nihna a sem khat om hinteh. I zawh ciang, i ciah ding ciang a kua hiam cih zong ni na, sum pia ni ci ei ve ua. A zan thumna pastor khat zan zun tha dinga tho in a, a va paikhiat leh D.L. Moody in tua a khedap teng un a na tai ahi ve. Aw, tua ciang bel aman i thugenpa in ei khedap teng a taih na hi ngei ci e. Ute naute, kong gen nop pen a Pasian a mucianten tua khedap taih pen neusa lo. Pasian nasemte khedap a va taih khak pen zong thupi sa e. Kei a thugenpa hing cih hi tuan lo maw. Tua Pasian i muh cian kisam e. Tua i muh cian tak ciang a neu a lian vai tawh kibuai nawn lo e. Kei a gol nang a neu cihte tawh kibuai lo e. Semkhawm, pangkhawm, vaihawmkhawm i hih manin ah tuni in ah hiah Topa sila hi. I zawhna khamangthang a pi khat hi. Obed Edom tangthu, hiah Khang Tangthu 1-na 16, 38-na bang gelh hiam cih leh, Obed Edom in ah ama sanggamte ci ding hi a, ama tanaute 68 tonpih a, ama tapate nih zong tua kongcingte lakah a min uh Jethudun le Hosah, tua ama tapa nihte zong kongcing lakah om hi ci. Tuni a kong gen nop tua munah ama tanaute 68 Pasian bia dingin tonpih a, khamangthang Pasian lamah tonpih a, aman zawn a, Pasian bawm amau inn ah a om zawh a kilak kik pah hangin ni 90 sungah Topa hoihna a na cep khak a kipatin aman mi a bia dingin tonpih a, 68 a min kigelh lo. Ahi hang 68 ama innkuanpihte, ama naihuai teng tuni in ah Obed Edom in hong na tonpih. Ute naute, tuni in ah na pianthak zawh sawt kha inteh, khat beek a dingin thu ngen in. Khamangthang khat beek tawh tonpih in. Khamangthang khat beek, nih beek, 10 beek, ahih kei leh tampi Pasian in ah buan ngam dingin, vei dingin. A taktak a maw, dawimangpa in ah mawhna hong semsakin khamangthang vei cih thadah ei zong kivei lo ding a hong koih. Mi hong mudahsakin khamangthang vei cih thadah ei zong kivei zo lo ding a hong koih e. I innkuanpihte nangawn, i tate nangawn vei nuam lo dingin hong koih e. Tuni in ah Obed Edom Pasian hoihna a muh tak ciang a tanaute kiangah zawn, hong pai un, biaktak hi, Jehovah ka inn ah hong om zawh. Lai Siangtho in Topa Pasian in Obed Edom inn thupha pia hi ci. Nungkum in ah Bangalore ah ka zinna uh ah Catholic-te laibu sai zuakna khat ah va lut in ah laibu khat va lei kei ve. Pasian tawh kikal ah i kigamlatna cih thu hi. Tua lai-ah hoih ka sak mahmah khat, laibu gelhpa in ah thu tampi gelh e. Ahi hang tuni tak ka zawhna ah tua tawh hong zo nuam e. Sunflower, nipipak i cih pen nitum zawh ciang en leng lusu ngiuhngeuh lel e, kun ngiuhngeuh lel. Ahi hang zingsang a ni hong suak ciang tua nipipak i ci ding hi a, tua sunflower pen in ah a ni en pah hi ve. A ni pen hong san ciang sunflower pen in zong kihei hi ve, a ni dawh in, a nitum dong ngat ahi ve. Bang dinga sunflower hi zen hiam a kicih leh ni zui-a pai ahih man maw? Ni vang zui-a pai ahih man. Amah tua sunflower pen ni a tum ciang amau zong tua kunin, ahi hang ni hong suak nak leh kidawh lian e. Hun hoih na ngah laitak, hamphatna na tan laitak, Pasian in ah nang tunin Obed Edom in ah Pasian bawm Ni 90 om, na metpih, innkuanpihte Pasian kiang na tonpih, biakpiakna amau na kihel, Pasian siampi sungah amau kongcingte, lasate tua tan na tung. Tuninah nang thupukna kinga. Topa Pasian, ka innsung, ka lungsim, ka nuntakna nang tawh kikhawl dingin kihong ing. Ko innah Topa nang hong om in. Nang om peuh lecin nuam hi. Na om kei le nuam lo hi. Tua hanginah la khat i saksaksa, ka deihna muntak pen, zawnna ah zong hauhna thupi pen. A la phuakpa Pu Pum Khua Thang inah, leitungah hau tampi ka mu hi. Leitungah zawng zong tampi ka mu hi. Ahi hang zawng mahmah napi hau mahmah ka mu hi ci ei ve. Zawnna ah zong hauhna thupi pen Topa a om ciangin, na om ciangin, nang na om cianginah maw, nang nong om cianginah kei nuntakna, tua la tuninah i worship team te tawh sakhawm ding hanga, ute naute dingkhawminah ki-apna khat tunitak huninah zong sam nuam hang ei. Obed Edom in thupha a pia Pasian aw, kei in zong thupha hong pia inla, ko innah nang hong tam inla, Abraham innah tam a kiciamteh pen ko innah zong hong lut in. Mary le Martha innah a hawh Pasian aw, ko inn zong kihong ei. Nong tam ding bek hi loin innteekpa dinginah tuninah ko kiang hong kihel in. Topa Pasian in tua pa in, tua nu in thupha a pia hi cih kiciamteh pen tuninah ei inn zong hisak thei hi. Topa, hih la i sak sunginah kei Pasian tungah a tuamin thungetsakna deih ing a cite hih a maimah hong pai leucin zong deih e maw?